Ньыль гидъёсын выль огъетсэс «Колос» унтыо усьтӥзы. Буш кылемын на одӥгез гинэ. Но та нуналъёсы ини отчы но скалъёсты пыртозы. Озьы выль огъетын 1728 йыр пудо улоз. Со мар милемлы сётоз? Во-первых, таӵе гидъёсын всё равно скалъёслы капчигес улыны, комфортно, инты тросгес, омыр тросгес. И конверсия корма, мар со шуиськом ми, отдача сиёнлэн намного золгес. Тани та гидын рацион лябгес, но кыскиськом ми йӧл тросгес, чем мукет гидъёсын. Туннэ «Колосын» нуналаз 81-82 тонна йӧл кыско. Таӵе лыдпусэн шаерысь одӥг возёс но ушъяськыны уг быгаты. Пусйымон мукетыз но. 20 ар куспын эштосын ог ньыль поллы скалъёссы йылӥзы, нош йӧллэсь выручказы 38 поллы. 80 процент коньдон лыктэ йӧл бордысь туннэ. Ну, та выль фермаен бадӟым милям, конечно, малпанъёс, что выль арлы ми отын 40 тонна йӧл должны кыскыны, и сое ми турттом лэсьтыны. Ми отысь йӧлэз вузаськомы туннэ почти кык манетлы дуногес, чем мукет фермаосысь. Ну, конечно, отын жир тросгес, белок тросгес, ну и чылкыт но йӧл луэ. Со сразу молокозэ выкачиваться. Отын вань условия, что йӧл идеально качественный мед луоз шуыса. Огъет дуно ке но, со 600 миллион манет тыр луиз, татын вуоно арын эшшо одӥгзэ пуктыны чаклало. Отын но туала технологиосты кутозы. Квалифицированный адями ӧжыт. Ӧжыт. Или 500 скаллы асьмеос 20 адями пуктом, и кызез но асьмеос лебедь, рак да щука кадь ужалом. Или одӥг адями, но со валоз 1000 скаллэсь полностью вань информацизэ тодоз за счёт электроники, компьютера. Тросгес йӧл кыскыны луоно ке, сётыны кулэ пудоослы сиён дасясь центр. Со шуркынмонэ ини усьтӥськыны кулэ. Татын Израильысь асэстэм ужан амалъёсты кутозы. Одӥг оператор куинь бадӟым миксеръёсын возёсысь вань пудолы сиён дасялоз. Али та ужез нимаз котькуд фермаын быдэсто. Хотя милям али программаос тоже компьютерный, каждый миксерлэн уже компьютерный программаез вань, но всё равно со уг тырмы. Со уг тырмы, и милемлы кулэ централизация. Потому что пичи отделениосын потреблениезы пичи сиёнзылэсь, и сиёнзы чырсаса мынэ. А куинетӥяз наоборот, тросгес, и получается лишнойгес кошке. Татын ик ужалоз лаборатория но. Возёс палэнэ келятэк нуналлы быдэ сиёнлэсь ӟечлыксэ эскероз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».